Inudokar BP arta ke jom hek au supia phan monit kavia hot apor jo NC inut kecheaso kacholang remji kabori. Number 17 Sochang Thenta constituency ke parlo rongmong welong inut bepar biha nang choklem chot Koliabor pen kivang akecheaso inut arta ke jom hek au so phan kacholang remji phan bor ibonglo. Bangso arta ke jom hek au so mate au korjang so abang Kechia so phat men indoi kang phit pen kadjuisi anura phan bangso lam chathangsi bangso akechia so phan rongagora long nebdun cheksi police chiparedeng palo pinpur me kedam tanga pora hot tami jasimet rongmongwe rongagora arlo along kechia so tum bepar biha ke claimant pen penang an karbia tum sumi suarlo phan kachulang rem puta e phong ni kalilo Kidam tanganing kana pora huta inut cekai phu thengpi kan hupon ajang hammate kecheaso la sorta jum hek aphan cholang remlo seta thekre muchot pu kachakrong atum tangka joini pen pang samdunri ti sonsi do la pen kecheke bea so tum nang palulong nang nilu rong arloki puta aphong inkirlo seta bangso kamkir pon arnisi ninilo te kang samlu la pen tangka pen compromise deputy si non pu anta la soki sungke jokun ipin ason manpon detha jasemet rongmongwe rongagora lolong la si la hai hui ka hinwa lamalong thekri buchot atum kache jokdun ington milupusi ongdung arat pachinipu jongsi la son compromise aphan claim bombote rat pen ingsai pamiji usi sodak pachinipu Ate ahud pen ke sorlo phan kachulang rem ahud pen ke gari pen patong kanglang lason si theta nang kisung judun I lengun ipinlo nonabang ke kenabdon check ajang ham ke che so phan police atung che paredeng ponsi case number 0325 section 3 to 9 close 4/75 close 2/ BNS 2023 R/W section 10 Pokso Act Pabonsi Hemkangsam Thapon Lopusi Rongmongwe Police Station in Church Mate OC Bongsi Timung Pen Pherangki along nang pachinidun pusi Socheng Thenta Pen Pherangki Jersong Inti Birta nang pali Talpini ladak aghotona puthak nang lihin pen than puni thasa pini itum information kelong ateng polote kalang lo adimang klong palitam lo inut akurja so amen Dulal Hussein pu Hata 44 arong sikoni borhola pula so muni dak kateron uso phan inu kacholang remi phan kabori lapin public tumalang phan penang theng lo lasuang bong penitum police tum rescue dun lo lapin non amni han thana si dolo lapin nitum non legal action ka proceeding phan sini tum chesik ding laso ajang ham bangke arong kudat puik losa arong ala ami thanga je thanga teng bote alang jokhala banda sikoni borhola pu kelang di non tel la so bang phu phan kupi angdeng si nangli tum hin pen Ciparedeng pun ikut. FIR ka receive lo teni tum mane legal action kicheng phan bori po. Tak curu lah saya. Jeng munai nak. Bang ni nak pin belang ni.